Tengah kayak cendana, reti gue pakai das. Ini rombongan dari mana, mau kemana? Kampung gue. Esem. Maafin aye bang, kalau kedatangan aye beserta rombongan kurang berkenan di hati abang-abang dan saudara semuanya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini bang, beli sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Aye datang bersama rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dan senang hati urusan gampang. Kalau abang makan manisan kenari, jangan abang telan biji-bijinya. Kagak salah abang sama rombongan abang datang kemari, tapi aye pengen tahu apa maksud dan tujuan. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan aye datang. Belum tahu apa maksud tujuan lo. Eh, bujuk, emang juragan aye belum kasih tahu bang? Gua belum dikasih tahu penjelasan lu. Eh, bujuk bang. Oh bang, udah bang. Dikasih tahu. Sama siapa? Juragan Jamil katanya. Juragan Jamil. Gue pengen tahu siapa nama anak lu. Oh, nama anaknya Novi Lestari. Abangnya Juragan Jamil, lu nanya ke gue bebok lu. Buset, lu galak banget. Lagi lu nanya lega banget kayak orang mau bikin BPJS lu. Lah, abang mau nikah tidak repot. Emang ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Iya, gue tahu. Kalau bukan lantaran Ponopi yang ada di dalam, gak bakal nih aye sama Bang Gali datang kemari. Oh, jadi Bang Gali lantaran pondok yang di dalam. Betul. Anak juragan gue datang kemari. Masa lantaran nenek-nenek? Buset. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang rusak daun pintunya. Kagak salah abang udah datang kemari, tapi sayang pondok yang di dalam udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya, Bang. Kami bang. Hei, mana nih? Jangan di Padang nih bang. Bang, katanya udah punya. Apa kita nikah aja nggak janda orang sebelah. Tuh bang, katanya bakal maju terus bang. Maju terus. Lu mau kasih kamu gue. Bang, terus kuburan kuburan di Islam Bang Gali yang ngajiin. Biar kata Monopi udah punya nih, tetap aja Bang Gali yang bakal jadiin. Oh, masih nekat ya, Bang. Gue. Keras. Bang, mending lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mending lu angkat kaki dari kampus ini daripada rombongan jangan sampai. Oh, jadi angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya Bang Gali. Eh, lu pergi dia ngapain? Ancam. Pulang dari kampung gue. Oh, pulang bang. Pulang dari kampung gue. Eh bang, ibarat baju udah kepala di tanah, makan masak nasi udah jadi bubur. Dia katanya mati bakalan tanah sepatu tapak matinya, ya nggak bakal mundur. Lu kagak bakal mau mundur, Eh Bang. gimana mau mundur, banyak rombongan, bego. Oh, lu ngajak gue bego aja hatam lu. Bego hatam. Bang, itu betul. Jadi syaratnya palang pintu bang. Bang, jangankan palang pintu, palang pintu lagi malam Bang Gali gigitin. Orang ngambil ayam. Kalau mau nyem begitu sampai mana pun Bang Gali bakal turutin. Bang, maju, Bang. Ini baru mulai. Jadi lu nggak mau pulang juga bang? Kagak bang, tanggung berkeras. Eh bang, orang kurus ketiban patung. Ini lu lihat gue punya jurus pitung. Lu lihat tuh orang kurus ketiban patung. Oh, jadi syaratnya main pukul Main bang. pukul, Bang. Eh bang, kalau main pukul nih bang. Mau lihat? Lagi. Oh, si jago. Kemarin di juara satu main pukul. Pukul silat. Goblok. Bukan pukul silat, pukul betul. Pukul kasur juga dia jago. Eh bang, bintang sawan-awan, ayo hitungin 1001 berapa banyak abang punya jagoan. Nih ya, Bang Gali, hadapin satu-satu. Maju bang. Eh, jangan dia juga PA. Oh, di Jangan lemes. Lu mau makan 2 juta aja lu pelantar kotor, pelantar kotor lu. Bang, lo aja hitung-hitung buat ceramahnya kudu pelan-pelan. Nih hari ayam malu mau Bang Pitung ya kan. Kalau orang Betawi nggak bisa ngaji dari bulan. Tuh. Tuh. Awas lu. Untung gak ada yang bawa lu bandul. Udah jangan banyak. Ntar lu gumoh. Boleh masuk belum nih? Gua belum kasih masuk, Bang. Buru panas ini. Yuk kita berantem aja dah, Bang. Eh bang, ciricing bang tembok beli minjo dua gobangan lu kencing gak kecebok lari hijau pada kondangan. Sebusuk kaper kencing gua, Bang. Bang, naik kereta jurusan Tangerang, sisik belik berkawan-kawan. Di hari ceritanya zaman perang mati mendrik masih gua lawan. Eh bang, burung putar mati dalam dongdang, kuburnya dalam lubang. Eh gue gemeter bukan karena abang, gue gemeter banyak perempuan yang memandang. Ganteng aja. Bang, jalan-jalan ke pinggir kali, jangan lupa isi ember kosong. Kalau emang abang punya nyali, yuk kita berantem pakai tangan kosong. Ayo, buktiin. Tuh, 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 eh, buset. Tuh. Yang bola tuh gua lu. Yang gua dibayar pakai uang ribuan. Berarti gocap. 20. Gocap nih ya. Iya. Tempelin aja. Oh, tempelin. Tempelin aja. Nih. Nih, Bang. Ini tuh enak. Enak banget. Nih. Itu. Lalu kagak jaga. Ini tamparan, Bang, gua males. Kelihatan gitu nggak? Enggak. Wah nggak bener nih. Pipi gua merah ini, Bang. Gua dibayar pakai uang merahan. Oh, cepet. Tego berarti ya. Tego ya. Ih, tuh, tiga, tuh, Ya, lu ngapain? Udah dodorin. Nggak bisa dodorin gua lu. Tuh. Bang, lu rumahnya deket sama rumah Bang. Wah, anak kita tani. Kasih masuk kagak nih? Gimana, Bang? Kasih masuk kagak, Bang? Oh jangan dulu. Jangan dulu. Jangan dulu. Biasanya udah kepanasan katanya. Biarin aja. Biarin aja. Biar pelan-pelan. Sampai kering. Waduh. Oke. Coba. Eh Bang, jadi lu kagak mau pulang juga? Gua nggak bakal pulang, Bang. Bang, tuh ngalang-ngalang pinggir jalan. Berkata tangan gua busuk paling pulang nih, Bang Galis tuh pelaminan. Pelaminan yang gue tebas. Gua duduk di ubin. Ubin yang gue bongkar. Gua duduk di karpet. Karpet yang gue gulung. Gua udah main lagi. Di genteng sono lu. Di genteng mau, Bang Galis. Eh Bang, bilangin sama juragan lu. Kayak gampang dapetin mantan gue. Mantan lu. Laga lu tua, goblok. Kenapa barang lu kurus begini? Ya Allah, mantannya Dewi. Eh Bang, jangan lurus, jalan berpasir. Banyak ranting di pinggir jalan. Biar katanya badan gue kurus. Ayo ting-tingnya minta kenalan. Ayo ting ting. Bang, gue suara tekiber. Muka lu tua, bibir lu jember. Gua nggak mau apa lu, gua bibir lu jember. Eh Bang, sebelum gue tatap langit, gue injak bumi. Padahal lu bawa sakit, mukanya lu kayak cumi. Mungkin gue tabung aja. Berasa gue pedes. Jadi gimana nih Bang? Bang, mau berantem apa mau pantun? Berantem ayo, pantun ayo. Jadi mau blok aja dah. Duh, ayo. Tapak gua udah panas. Nih, nih. Tuh. Ya. Dua batu gue hilang. Batu gue jatuh mahal. Lu main pakai batu. Batu minjem sih. Batu minjem sih begitu. Lah iya. Nih, buset. Tuh. Nih. Buset. Emosi gua. Karena batu gua jatuh gua emosi jadinya. Lu nggak tahu nih debt collector. Debt collector. Iya, ke Ambon. Ini lu pulang dah, Bang, rombongan, Bang. Gimana gua pulang banyak rombongan nyamuk. Oh, iya. Juga lu bisa jatuh temen gua, Bang. Jangan kata temen lu. Nih bertiga lu lawan gue. Lu berani tau nggak? Kalau gua pulang. Oh, kampung, pak kabur semua sama dia. Lu jagoan? Bukan. Apaan? Tidak ingin kita kucing. Oh. Udah ajar. Gua pengen tahu pantun lu. Weh, Bang Palmera banyak penyanyi, penyimburan banyak Betawi. Gua nggak tahu siapa namanya. Dikit patah. Waduh. Emang tentang ceriting ting tung tung tung. Kalau lu kita tentang bareng lu kita cacing mungkin lu kayak belatung. Bukan orang. Iya. Bang, orang hitam pasang koyo. Ini yang berantem yuk. Kasihan pesantren. Bang, di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu tentang jebol. Bukan lu udah goblok, tanpa lu kita tangan ompol. Kita tangan ompol. Lu tangan ompol, mampus lu, pukul bayi. Aja lah, berantemnya lah. Lu awas. Jangan lagi. Lu pasang tuh kebo-kebo. Kuda-kuda. Kuda kakinya berapa? 4. Kebo kakinya berapa? 4. Sama aja goblok. Ya bener sama kakinya 4. Aja. Jadi pasang kebo-kebo. Iya. Jadi. Ayo sini lu. Nih, nih, dah, nih. Lama-lama jatuh. Biarin aja, biarin aja, biarin aja. Weh, lu Lu parah juga, gua kalau maju gua. Gimana bang? Kali gua Udah kasih masuk belum? Enak aja. Eh bang, mendingan lu kasih masuk bang. Gua gak bakal kasih masuk. Eh bang, tung alang-alang. Alang-alang makannya kuda bang. Mendingan pulang bang, partai video jadi janda. Eh bujuk jadi janda. Eh bang, tung alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Eh lu jangan banyak bilang, ntar gua tendang mati tendang. Muka lu gua tutupin kutang. Kata kutang. Kampak muka lu. Pendekar kata utang kutang. Sekarang gua tanya, kutangnya tuh perahu nenek-nenek. Malu. Mama gue. Wah curang mainnya lu. Pasang dah doang. Ayo nih. Itu gua pasang dulu. Nih. Cus, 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 lu, cus, cus. Udah, udah. Wah, hilang atuh, engger. Enggak tuh jalan. Yuk. Nih, set, Nih mau kemana? nih, set, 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 set. Sepi bener ruangannya. Tuh. Gua masuk selfie. Bang, ajak aja, Bang. Eh ketemu orang tarik panjangan ikan bawal di pasar Kuitang itu golok daripada buat pajangan menjual buat bayar utang. Bayar utang golok gua. Bang, golok gua namanya Matroji. Malam Jumat gua bawa ngaji, Bang. Di mana-mana kali ini, kali bacok nih yang di Biji saya bang. biji lu. Satu nih bang, golok gua nih naik ke atas. Coba gua lihat. Apaan sih? Buset hebat juga lu bang. Wah, jempol nih. Buruan panas ya kan. Ya, sip. Ya, ya. Wah. Nih, Awas lu. Ya, ya. Pegang bang. Gua pengen sesetin dia nih. Nih, si, set. Tuh. golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Ngos-ngosan lu, Panas, begadang lu. nanas. Ayo lagi. Panas setan. Oh panas ya? Panas. Udah diganti. Enggak ada. Dari dulu panas. Tuh, tuh, set. Bang, lu penasaran nggak bang? Gua penasaran ya sama dia. Ayo. Yuk kita seset dulu. Iya. Awas lu mundur lu. Gendut, mundur, gendut. Hei, Udah lu masuk deh, masuk deh. Masuk. Udah masuk. Gantian deh, gantian. Gimana bang? Kayaknya abang yang lagi udah pada rontok semua. Ayo, apa? Ayo abang. Woi, tunggu dulu. Apa lagi bang? Masuk. Iya. Masuk dah. Gimana bang? Tahan dulu bang, itu baru salah pertama, belum salah kedua. Apa lagi tuh bang? Bang, potong kayu pakai gergaji, gue tajemin. Bodo amat. Bertahun-tahun di kampus ini mah juga kagak ngaji, lagu sikenya yang pengen dengerin. Bang tubuh kerentan gak diuli, ulinya juga kudu dicapein. Bertahun-tahun di kampung ayo udah jago ngaji. Lagu sikenya abang tolong dengerin. Eh, lempar aja bang, udah. Eh, lempar aja.